Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un nu geiht dat wieder bi us Turnier. Ik hebb ja an Enn von letzten Deel hebb ik en Wittsteert-Buck schaten. De is immer noch ünnerwegs, de hebb ik noch gor nich söcht, wiel ik hebb wachtet, hier is nämlich noch een ünnerwegs. Un de lett ok gor nich so verkehrt. Wiel de lett gor nich verkehrt, de is goot, de hett en Score von 190. Un den much ik ok geern scheten. Ik mutt bloots in mien Deo etwas naleggen. 6 Minuten hebb ik noch. Oh nee, dat reckt, glööv ik, för den. Ja. Noch mal even ropen. Wat denn? Even dat Dings weg. Dat he ok seker is, dat he weet, wo he hen mutt. He willt ja nich. So, genau. Hier, kumm du man her. Na, he wedelt al, he freit sik al op sien Wiefken. So, wenn he wüsst, dat he in sien Leven nie weer en Wiefken to sehn kriggt. Aver he is vörsichtig. Is gewaltig vörsichtig. Ik poker jetzt mal weer en beten. Ik laat de mal weer op 20 Meter rankamen. 30. Ah, he. Na? Noch en beten to goot toreden. De Wind schient leep un de Storm. Ik will keen Risiko ingahn. Wi maken dat mal en beten op längere Strecke. De kummt nu, glööv ik, nich. So. Hett ok nich sehr lang gau. Dat was de. Jo. Wenn jetzt en Bär ünnerwegs weer, dat weer natürlich Schiete ween, ne? Aver egal. Ik hebb ja 10 Stück. Een Mantje, wat ok richtig swoor is. Un mal sehn, wat kummt. De Ingame-Dag hier is ok bold vörbi. So lange düürt ja nich mehr. Wat hett he denn? Rechte Lunge, 117. Na, dat geiht ja noch so. Den hebbt wi. Denn wüllt wi noch mal even achter den annern angahn. Den will ik natürlich jetzt ok, ach nee, ik loop in de verkehrte Richtung, dumm Kerl. Mal kieken, wat de dorto seggt. Is naladen. So. Wi hebbt hier ok ja irgendwo drapen. Weer dat een von disse hier oder weer de wieder achtern? Ik glööv hier irgendwo, ne? Bloot. Aver drapen heff ik den doch, ne? Dor is Bloot. So, Kack. Körper. Also, dat kann wat länger düren. Ik stapp denn mal los. Un wenn ik em funnen heff, denn seht ji mi weer. Bit fort. So, wi kamen torügg. Ik glööv, dor achtern drifft he. Ja, de is in Water binnen klappt, op en Bohle mit ganzen Früchten von maakt. Dat gung ja noch, ik bün zwar en Stück lopen, was aver doch eenfach to finnen. De sall ik woll richtig Schiete drapen hebben. Na, wo kumm ik dor denn nu hen? Dor is dat Elend. Dor kann man ok sehn, wo dat Ding sitt. Hier mal mit de Ferkels kieken, kann man dat so sehn? Dor. Schulterblatt oder so. Schulterblatt. Na, mal sehn, sehn wi, mal kieken. Mal kieken, wat he bracht hett. Oh, do, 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 do. Körper. 11 Minuten hett de noch joggt. Oh, na, na. Egal. Den hebbt wi ok. So, dat weer de. Maakt wi uns mal weer op den Rückweg. Un wenn sik wat deit, sehn wi uns weer. Un wenn ik hier jemals weer wegfinnen sull, dor geiht nich lang. Ok hier rüm. Oh, ik hass ja Water, ne? Wenn du de Stevels nich utdrögen deist, kriggst Fußpilz un wo sik dat all heet hier. Na ja, egal. Dat is mien Problem. Wi seht uns foort weer. Bit naher. So, dor bün ik weer. Un zwar geiht de Dag hier nu ja so langsam to Enne. Dat is nu Ingame-Tiet, 17 Uhr. Bit 19 Uhr geiht dat hier. Aver ik glööv nich, dat sik dor vandage noch groot wat deit. Wiel ik hier doch al ziemlich veel rumballert hebb. Un dor kummt jetzt noch en Wittsteert. En Wiefken. Un ik glööv, dat ik de noch scheten do. Un villicht köönt wi denn ja noch en bietjen Aarten jagen hier op disse Map. Dat köönt wi ok doon. Wi hebbt noch annerthalf Stünnen, genau. Denn kunn ik even na 't Blockhuus hengahn, miene Schrotflinte holen. Un denn doot wi Aarten scheten. Wi hebbt ja noch. Genau. Na, nu kiek du mal nich so. Kumm her. Wiel ik hebb ja jetzt 10 of 11 Swattbären schaten. Un villicht reckt dat ja, wenn ik denn noch in miene nächsten Sitzung poor Bruunbären scheet. Also den nehmt wi jetzt noch mit, den scheet ik ok nich mit. Armbrust noch mit Dings un denn hett sik dat. Kumm du mal noch en bietjen dichter, denn gah wi ok ganz sicher, dat ik di krieg. So. Kopp rünner, hooch, Entschuldigung. Na, kumm, en bietjen wat höger. Ah, de rückt mi weer so. So. So, dat weer dat letzte, wat wi schaten hebbt. Mehr will ik ok nich. Wi hebbt nämlich noch en bietjen un denn köönt wi ja noch Aarten scheten. So. Even rut. Un mal even hentuffeln un de holen. Un de bruukt mi ja gor nich kieken, dor gifft ja sowieso nix för. Aver is egal. So. Da, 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 da. Dor hebbt wi 't. Dor is us lüttje Bock. Oh, dat vulle Programm. Nix, sogor dat Hart drapen. Ach, na ja. Kann ja nix för dat arme Ding. So. Ik gah dor min hen, plünner mi üm. Un denn sehn wi us weer, wenn ik bi't Blockhuus bün. Oder? Ach Quatsch, ik nehm jo eenfach mit. Dat, so, nee, nich dat Speel verlaten, dat will wi nich. Nee, Speel weer opnehmen. So. Wi wüllt ja na de Map un denn will wi na 't Blockhuus. Dor will wi hen. Jo. Jo, ik will dor hen traveln. So, goot. Denn mutt ik jetzt mien Dings wesseln, Inventar. De mutt rut. So, de Armbrust, wo wi de noch? Ah, de bruuk wi ok nich mehr. De is, nee, nee, de laat ik drin. Ah, Schiete. Ja, heff ik de weer funnen? Welke weer dat noch hier? De, nee, hier, de, wo heff ik de denn dor? De weer dat. De kummt dor weer in. Vörsichtshalber mal. Dat, ja. Wi doon nich mit. Un hier pack ik jetzt de Schrotflinte in, de is dor. Welke is dat? De is dat, ne? Nee. De, genau. Dat is miene. So, denn bruukt wi noch even wat för de Karnickelhackbult, segg, för de, so, op Tour. Nee, nee, de Lok drin. De bruuk ik nich mehr. Dat Visier. Kann ik ja drin laten. So, bruukt wi noch en beten Dings dorto. So. Ene, twee. Denn mutt ik hebben de Querken för ünnen. Eenmal de un eenmal de, de, de. So, Spööl weer opnehmen. Denn is mien Dings ok al weer vull. So, Spööl weer opnehmen. So, un denn gaht wi jetzt mal even na mien Aarnteree hen. Mal even kieken. Denn köönt wi noch in een Deel Aarnten scheten. Mal kieken, ik heff noch nie, of man hier avends ok wat drapen deit. Hopentlich kann ik dat noch. Ik heff dor lang nich mehr daan, mutt ik togeven. Da, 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 da. So. Boah. Oh, hier is ene. Oh, ik glööv. Oh, dor swemmt een. Ach, is egal. Ik kaam mal en beten vörsichtiger. Ach nee, ik will nich so langsam lopen. Denn köönt wi ja vandaag seggen, Ente goot, alles goot, wa? Mal even kieken, wat man in ene Stunn Aarntenjagd noch kriggt. Ik glööv ja nich veel. Swattbären köönt ja nich flegen. Oh, weer de bold an vörbilopen hier. Ik bün dor bold an vörbi. Wo quiekt hier denn nu en Swien rum? Wiefke, ah, ik heff von Wiefke de Snuut vull. Weer dat nich Daffy Duck? Oder wat hett dat immer noch sungen? Weet ik ok nich. So, aver of hier woll noch jetzt noch Aarnten fleegt, ik glööv ja woll nich. So, dor bün ik. Hier deit Harm immer Aarnten scheten. Wenn 't wat to scheten gifft. Ik probeer dat hier mal. So, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes un oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an un denn seht wi ok ja, of wi noch Aarnten schoten hebbt oder nich, oder scheten doot oder nich. Wenn ji mi op Hemmedal weer seht in Snee, denn heff ik kien Aarnten mehr schoten un sonst kaamt ji dor ja achter. Bit denne. Winke.